Hnub no tuaj pom ib tsob ntoo nws zoo li no na. Tsob ntoo no nws cia li lawv tawv tag li na, tsob ntoo no yom. Ces muab thaij rau peb saib na, tsob ntoo no nws daj rhuv li no na. Nws txheej tawv cia li lawv tag nrho li no na. Tuaj pom nws lawv tawv tag no muab thaij saib na. Ib yam tias nws tsob ntoo no mas nws cov tawv zoo li no, nws cov tawv no yom, cov tawv hle tag li no na. Lawv kiag txheej tawv os. Hauv no yom, lawv tag, cov tawv lawv tag los rau hauv no li. Ces kuv muab txiav, kuv tuaj txog ces kuv pom, kuv xav tias ntshe nws qhuav lawm no tab sis kuv muab txiav no nws tseem nyoos nyoos na. Nws tseem nyoos nyoos li no na. Tab sis nws txheej tawv lawv tag li na, hle tag nrho cov tawv. Ces nws tseem txheej daj daj no ces nws tab tom hlav txheej tshiab tuaj na, nws tseem nyoos nyoos na. Saib nws tseem nyoos nyoos ntsuab xiab li no na. Nws tseem ntsuab xiab li no. Kuv xav tias ntshe qhuav no kuv muab txiav, kuv muab txiav no ces nws tseem nyoos nyoos na. Tseem nyoos nyoos ntsuab xiab li no. Ces nws txheej tawv qhuav daj daj no ces nws cia li lawv tag nrho li no li na. Lawv tag los poob rau tej no tag. Ces qhov no tus ntoo no cia li daj rhuv li no rau puag saum ntsis na. Qhov no ces nws tab tom hlav txheej tshiab tuaj na. Ho nws txheej tawv los laus no ces nws lawv tag li na. Lawv tag ces ua, cov no ces yog cov tshiab na uas tab tom yuav hlav tuaj ces nws tseem daj rhuv li no na. Daj rhuv li no na. Puag saum tsob ntoo no txawj lawv tawv thiab na. Daj rhuv puag saum u. Nws txheej tawv los laus ces hle tag, hlav dua txheej tshiab na tsob ntoo no. Tsob ntoo no mas txawj hle tawv, thaum cov tawv los laus ces nws txawj hle mus ces nws hlav dua txheej tshiab li no na. Daj rhuv li no kuv xav tias ntshe nws qhuav lawm no tab sis qhov tiag nws tsis tau qhuav na, nws tseem nyoos nyoos na.